Hello, Matas. Hello, Viggy. How are you? I'm doing good. All right, let's jump into it. וועלכע פרשה גייט די וואך? די וואך גייט פרשת ויקהל. סאו מיר זאגן איין ווארט אויף פרשת ויקהל, א קורץ ווארט, און מיר רעדן אביסל וועגן פורים. נאך 100%, yes. אונז האבן טאקע פארפאסט פורים, so. אימער נאך אונטער די influence דערפון. Definitely. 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 די וואך שטייט שבת, שטייט א פסוק, א לשון הפסוק ביי שבת, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, מען טאר נישט אנצינדן א פייער שבת. די טייטש די הייליגע בני יששכר, א מורא'דיגע שיינע טייטש. ער זאגט ווען א מענטש רעגט זיך צינדט ער אן א פייער, יא? לא תבערו אש, א טאטע וואס וויל אנשרייען א קינד ווען ס'קומט זיך אים, אבער זאלסט עס נישט טון ביום השבת. שבת דארף מען זיין פרייליך. אפילו דו ווילסט דיסציפלינען דיין קינד, דו דארפסט שרייען אויף אים, אבער זאלסט דיך נישט רעגן, לא תבערו אש, זאלסט דיך נישט רעגן ביום השבת. שבת טו עס נישט. שבת דארף א טאטע זיין פרייליך, נאר פרייליך. איז פורים איז פורים ווען מיר רעדן אביסל, ווי מען זאגט די היינטיגע שפראך, טריפן אויף חתם סופר, הייליגער חתם סופר. הייליגער חתם סופר, איינער פון אונזער גרויסע רעבעס, נישט אזוי ווייט פון אונז. געווען דער רבי פון אונגארן, אונזערע, פון אונזערע רעבעס, האט מורא'דיגע שטארקע שטיקלעך אויף אויף פורים, אבער מ'מוז נאך זאגן. און די עיקר ווען מיר רעדן, אזוי ווי שוין נאך פורים, וואס מען נעמט מיט פון פורים, וואס מען קען טון יעדן איינציגן. פורים איז נישט א זאך וואס, ס'איז א יום טוב טאקע, אבער ס'געבט א קאנצעפט און צו מסביר זיין וואס מען קען לעבן. איז פאר מען גייט אריין צום חתם סופר נאר זאגן א קורצע רמב"ם, דער רמב"ם זאגט אז מען האט געמאכט די יום טוב פורים צו ווייזן דאס וואס שטייט אין די תורה כי מי גוי גדול, ווער נאך אזא גרויסע פאלק ווי די אידן, אשר לו אלקים קרובים אליו, וואס זענען אזוי נאנט צום אייבערשטן בכל קראנו אליו, ווען מען רופט אים ענטפערט ער, צו ווייזן אז דאס איז אמת, ווייל פורים איז דאך געווען א גזירה, מען איז געגאנגען מען האט צוזאם גענומען אלע אידן דריי טעג מען האט געפאסט מען האט מתפלל געווען דער אייבערשטער האט געהאלפן געמאכט א נס, זעט מען אז עס שטייט אין די תורה אז אויב מען בעט דעם אייבערשטן ווערט געהאלפן, וועגן דעם האט מען געמאכט די יום טוב פורים. זאגט די הייליגע חתם סופר, די ערשטע חתם סופר, מען לערנט מען ליינט די מגילה, וואס איז די ערשטע זאך וואס איז געשען? מען האט געהארגעט ושתי, נאכדעם איז געווען אסתר, מ'האט גענומען אסתר, נאכדעם איז געווען בגתן ותרש, מעשה, זיי האבן זיך אונטערגעגעבן, נאכדעם איז געווען איז המן גרויס געווארן, נאכדעם האט מען אים געהארגעט. וואס איז די גרעסטע נס? לכאורה די גרעסטע נס איז אז מ'האט נישט געהארגעט די אידן. די גרעסטע נס איז אז מ'האט גענומען אסתר, א אידיש מיידל, פונקט איז זי אנגעקומען. זאגט חתם סופר, די גרעסטע נס איז אז מ'האט געהארגעט ושתי בשעת אידן האבן געגעסן פון די סעודה. מרדכי הצדיק מ'טאר נישט גיין צו די סעודה, מ'האט געטון א עבירה, זענען יא געגאנגען צו די סעודה, זיי האבן זיך געטרינקען דארט, געגעסן דארט, דעמאלטס האט שוין דער אייבערשטער געמאכט די רפואה, און אנגעגרייט פאר די לאנגע מעשה וואס האט געדויערט צען יאר, באלד זען אז די מגילה האט געדויערט צען יאר, איז בשעת אידן האבן געטון די עבירה האט ער שוין אנגעגרייט די רפואה פאר די מכה. ס'איז א מורא'דיגע חידוש צו פארשטיין אז ווען א איד טוט א עבירה איז דער אייבערשטער דארט, דער אייבערשטער איז איבעראל, אויב דער אייבערשטער איז איבעראל איבעראל ממש, פאר מען טוט א עבירה טאר מען דאס נישט וויסן, מען דארף וויסן אז מען טאר עס נישט טון. אויב מען איז שוין דורכגעפאלן. אויב מען איז שוין דורכגעפאלן דארף וויסן דער אייבערשטער איז אויך דארט געווען, דער אייבערשטער האט עס געטון אז אז זאלסט תשובה טון. וויבאלד דער אייבערשטער האט געוואוסט אז די אידן גייען, זיי טוען יעצט טאקע עבירות, זיי עסן, אבער זיי גייען תשובה טון, גרייט ער זיי שוין אן א רפואה פאר די צייט ווען זיי גייען תשובה טון. און און יעדער איד דארף דאס וויסן, אז אז דער אייבערשטער אבער ווען מען רעדט די שפראך, קען איז דא מענטשן וואס קענען זאגן, okay, איך גיי טון עבירה, זאגסט דאך מיר, קיין איד טוט זיך נישט אן קיין גארטל און צינדט אן music פאר ער גייט טון עבירה. מען טוט עס, טוט מען עס, פאלט דורך, מען פילט זיך נישט גוט נאכדעם, מען האט guilty feelings, קיין שום זאך וואס איך גיי זאגן וואס שטייט אין א ספר גייט נישט מאכן א איד טון עבירה, מען דארף נישט מורא האבן פאר דעם. שוין, די נעקסטע חתם סופר איז אזוי, די נעקסטע חתם סופר איז, ער זאגט אזוי, יעקב אבינו אין זיין לעבן האט ער דורך געמאכט זייער אסאך זאכן, ער האט אלעס מקבל געווען באהבה, און ער האט געזאגט קטונתי מכל החסדים, גיב מיר גארנישט די אלעס געבט מיר דער אייבערשטער, ער האט געהאט צו טון מיט עשיו, ער האט געהאט צו טון מיט לבן, ביז צום סוף ס'איז געקומען א נסיון פון יוסף, יוסף האט פארלוירן, דער אייבערשטער האט אים געזאגט אויב דו וועסט פארלירן איין קינד ווען דו לעבסט, גייסטו נישט אריין אין גן עדן, דאס האט ער שוין נישט געקענט דורכטראגן, ער איז געווארן צובראכן, וילבש שק, האט אנגעטון א זאק, זאגט דער חתם סופר די לשון, אז ער איז נכשל געווארן. דער סופר זאגט נישט די ווערטער, אז יעקב אבינו איז נכשל געווארן, איז געווארן בעצבות. וועגן דעם, אלע זיינע אייניקלעך האבן א מורא'דיגע נסיון מקבל צו זיין א זאך באהבה, מקבל צו זיין א זאך בשמחה, בפרט בימינו אלה, סוף גלות פאר משיח וועט קומען, וואס אלע צדיקים האבן געזאגט אז די נסיון פון די דור גייט זיין, מ'וועט זיך דראפענען אויף גראדע ווענט צו האלטן ביי די אמונה. פלעין פשוט אמונה, בטחון, איז א מלחמה, דאס מיינט מקבל זיין אלעס באהבה מיינט אז דו גלייבסט אינעם אייבערשטן און אלעס וואס ער טוט איז גוט, יא? יא יא. זאגט דער חתם סופר וועגן דעם האבן מיר די מלחמה, וואלט יעקב אבינו געבליבן דעמאלטס אויך בשמחה וואלט פאר אונז גרינגער געווען. זאגט ער עס אויף פורים, זאגט ער אז מרדכי האט זיך אויך אנגעטון א שק ואפר שטייט. און ווען ווען מ'איז געוואר געווארן פון די גזירה, אה. האט ער האט ער אנגעטון א שק ואפר, האט זיך געדרייט פאר די פאר די קעניג'ס הויף, ער האט נישט געוואלט געקענט אריינקומען, מ'טאר נישט אריינקומען ביים קעניג פאלאץ מיט א שק. אבער אסתר האט געשיקט צו אים רופן פארוואס ער האט זיך אנגעטון א שק, האט ער געזאגט דא וואס איז געשען אז מ'האט געמאכט די גזירה, דעמאלטס איז ער געגאנגען צו צו אחשורוש. אסתר וואס האט געטון? אסתר האט געמאכט א סעודה, זי האט גערופן די קעניג מיט המן מ'גייט פארטיען. אלע אידן פאסטן, ס'דא א גזירה אויף אידן, מען רייסט איין תפילות, דו גייסט מאכן א סעודה? זי האט געוואלט מאכן א סעודה, צו ווייזן מיט שמחה קען מען פועל'ן, נאר אז איך מאך א סעודה, און איך בין שוין זיכער אז דער אייבערשטער גייט מאכן א נס, מאך איך שוין א סעודה, איך פריי מיך שוין, איך לויב שוין דעם אייבערשטן, אזוי האט זי עס געפועל'ט. זאגט ער די לשון, איך וועל עס איבערטייטשן, שגדול סבלון אחד, ס'איז גרעסער, סבלון מיינט סבלנות, פארנעמען, אז מען פארנעמט עפעס, מען זאגט ס'איז די אייבערשטער אפילו ס'איז שווער, אפילו ס'איז נישט גוט, ס'איז די אייבערשטער, יותר מכמה תפילות, ס'איז אסאך מער ווערד ווי אסאך דאווענען. מילא אסתר המלכה האט געוואוסט די אידן גייען דאווענען, האט זי געוואוסט ס'פעלט אויס נאך א זאך, מקבל זיין די גזירה פונעם אייבערשטן בשמחה האט זי געמאכט א סעודה. די דריטע חתם סופר איז עולה כולנו, נאך בעסער ווי אלע. ווייל די דריטע וואס איך גיי יעצט נאכזאגן קען מען ארויסנעמען פאר טאג טעגליכע לעבן. די הייליגע חתם סופר זאגט די ווערטער, אין בעל הנס מכיר בניסו, א מענטש וואס געשענט צו אים א נס, ער זעט עס נישט. מען רעדט פון ניסים אין דרך הטבע. נישט חוץ לדרך הטבע זעט זעט יעדער, יא דער אייבערשטער שפאלט די ים סוף. יא יא דאס איז אבוויעס. זאגט ער אזוי, די מעשה פון מגילה האט מען פריער געזאגט געדויערט צען יאר, די דריטע יאר שטייט בשנת שנה למלכו, קעניג אחשורוש איז געווען דריי יאר קעניג, האט ער געמאכט א סעודה, ער האט געמאכט א סעודה, האט איבערגעדרייט די גאנצע וועלט, יעדער איז געקומען, 127 טעג, און דעמאלטס האט מען געהארגעט ושתי, פיר יאר שפעטער בשנת שבע למלכו איז אסתר המלכה געווארן קעניגן, די נייעס אז די קעניג האט געהארגעט די קעניגן פיר יאר צוריק האט שוין יעדער פארגעסן, דא א נייע נייעס אז א אידיש מיידל איז געווארן מלכה. אקעי. נאך אלץ קיינער האט נישט געזען עפעס אבוויעס. יא, ס'איז אינטערעסאנט, ס'איז א נייעס, יעדן טאג איז דא נייעס. נאכדעם איז געווען די מעשה אז מרדכי האט זיך אונטערגעגעבן פון בגתן ותרש, געשמועסט אין אלע מקוואות און אלע קאפי הייזער, ס'איז געווען א נייעס, א פאליטיק, ס'האט מרדכי האט געהערט מרדכי, אונז האמיר עס געמאכט, די קעניג האט אויפגעשריבן אז מרדכי האט נאכדעם האט די קעניג גרויס געמאכט המן, און נאכדעם איז ער געקומען געוואלט הרג'ענען אלע אידן. ווען אסתר האט געראטעוועט די אידן, אה, זעט מען שוין, אה, פאר דעם האט מען געהארגעט ושתי, פאר דעם איז אסתר געווארן מלכה, פאר דעם איז געווען די מעשה בגתן ותרש, מען האט צוזאמגעשטעלט די פאזל פון די גאנצע צען יאר. שרייבט די הייליגע חתם סופר, מצוה רבה, ס'איז א גרויסע מצוה אויף יעדע איד, באחרית ימיו, ווען ער ווערט עלטער, זיך מתבונן זיין און אריינטראכטן וואס איז געשען אין מיין לעבן. מאכן א מגילה. מאכן א מגילת אסתר. אויפדעקן וואס איז באהאלטן. ווען איך בין געווען צוואנציג יאר האב איך עס נישט פארשטאנען. צוואנציג יאר שפעטער שטעל איך שוין צוזאם די מעשה מיט די מעשה. די הייליגע חתם סופר טייטשט אויף א אנדערע פלאץ וראיתי את אחורי פני לא ראיתי. די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, משה רבינו איך וואלט זען דעם אייבערשטן, זאגט ער דו קענסט נאר זען די בעק, די קשר פון די תפילין, פני מיין פנים קענסטו נישט זען. זאגט דער סופר וראיתי, קען זען דעם אייבערשטן את אחורי, נאכדעם וואס די מעשה האט זיך געענדיגט. די פני בעפאר דעם לא ראיתי, זעט מען נישט. איז זאגט ער אז ווען, אבער ווען ס'איז געשען די נס פון אסתר, איז עס געווען אזוי ווי קריעת ים סוף. ס'איז פונקט אזא נס איז געשען, אסאך א גרעסערע נס. אז האסט צוזאמגעשטעלט די גאנצע טבע. איז א מענטש אין זיין לעבן דארף טון די זעלבע זאך, ער זאגט מ'זאל זאגן פאר די קינדער, מסביר זיין פאר די קינדער, זעסט מ'איז געווארן פערציג יאר, מ'איז געווארן פופציג יאר, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איך האב יעצט צוזאמגעשטעלט א מעשה וואס איז געשען דרייסיג יאר צוריק. זעסט ווי דער אייבערשטער פירט זאכן? וואו. פארשטייסט? So, דאס איז א זאך וואס מען, וואס איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז א שטארקע חתם סופר. און און דאס איז וואס מען קען, געשען פורים און דו קענסט עס ארויסנעמען. קענסט ארויסנעמען צאמצושטעלן מעשות, צאמצושטעלן מעשות, און as א מענטש ווערט עלטער און עלטער זעט מען עס געשען. ס'איז זייער אן אינטערעסאנטע מעשה. ס'איז געווען א איד, א היימיש יונגל, וואס האט געבלאנדזשעט און געזוכט און געוואוינט אין פארשידענע לענדער און גערעדט מיט מיט פארשידענע religion מענטשן און זאכן. ער איז אנגעקומען צו עפעס א שבט, א פארשטופטע שבט, איך ווייס אפילו נישט וואו, ערגעץ אין די וועלט. און ער איז געגאנגען צו זייער spiritual leader און ער האט גערעדט מיט אים. ער האט אים געפרעגט, קענסט מיר prove ן אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט? האט אים יענער זייער גוט געענטפערט, איך קען דיך נישט prove ן אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, איך קען דיר נאר זאגן איין זאך, נעם דיין life story און דו זאג מיר צו ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, קוק דורך דיין לעבן, נאכדעם זאג דו מיר צו ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. דאס איז די point וואס מ'רעדט, צאמצושטעלן ווען די מעשה ענדיגט זיך. But לאמיר אריבערגיין צו נאך א זאך, ווייל די idea פון מגילת אסתר איז, די idea פון די זאך וואס אונז האבן יעצט גערעדט איז, צו ווייזן אז די טבע איז די אייבערשטער און ס'איז דא ניסים יעדן טאג אין די טבע, און מגילה, מ'דעקט אויף, ס'ווערט אפן, אסתר וואס איז באהאלטן. ס'דא נאך א זאך וואס די אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין די בריאה, אין די nature, א crazy זאך, וואס איז אויך באהאלטן, but אויב מען לעבט מיט דעם און פארשטייט עס, קען מען זען ניסים, אפענע זאכן. דער אור החיים הקדוש און דער אלשיך הקדוש און נאך מפרשים זאגן אין פרשת בראשית, דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, האט דער אייבערשטער גערעדט צו אדם directly, האט אים געזאגט עס נישט פון דער בוים, נאכדעם וואס ער האט געגעסן האט ער אים געזאגט וואס האסטו געגעסן, ער האט גערעדט צו חווה, ער האט גערעדט צו דער שלאנג, ער האט אנגעשריגן די שלאנג, ער האט גערעדט צו קין, הבל, ער האט גערעדט directly צו א מענטש אפן, but as די וועלט איז געווארן עלטער, איז געבליבן די זאך אין די וועלט, אבער ס'איז באהאלטן. דער אייבערשטער רעדט נאך, throughout די history איז געווען נביאים, אברהם יצחק יעקב משה רבינו, נאכדעם איז געווען נאך נביאים, נאכדעם שפעטער איז שוין נישט געווען קיין נביאים אויך, נביאים האט געמיינט אז עס איז געווען איין certain מענטש וועם דער אייבערשטער האט גערעדט דירעקט, אבער דער אייבערשטער רעדט דירעקט צו יעדע מענטש, סאו עס מסביר זיין. עס איז דא אסאך וועגן וויאזוי דער אייבערשטער רעדט, but לאמיר זאגן אפאר וועגן, איז דאס איז א מין זאך וואס איז דא אין די nature, און אויב מען פאנגט עס אן צו realize ן זעט מען זעט מען משוגענע זאכן ווי דער אייבערשטער רעדט טאקע. דער הייליגער בעל שם טוב זאגט אזוי, בכל יום בת קול יוצאת מהר חורב, יעדן טאג גייט ארויס א בת קול פון פון בארג סיני, און ס'זאגט, שובו בנים שובבים תשובה אדער א אנדערע נוסח אוי לבנים שובבים של תורה אז מען זאל זיך אויפוועקן. אנגארטלען. אנגארטלען. פרעגט דער בעל שם טוב, דו הערסט דער בת קול? איך איך הער נישט דער בת קול, קיינער הערט עס נישט. אויב קיינער הערט עס נישט וואס גייט עס ארויס? זאגט ער, וואס איז דער בת קול? דער בת קול איז א מענטש באקומט אינמיטן טאג א רצון, א תשוקה, א urge צו טון א גוטע זאך, צו דאווענען, צו לערנען, צו העלפן א מענטש, צו טון עפעס גוטס, דאס איז דער בת קול. דער אייבערשטער רעדט צו יעדע מענטש יעדן טאג. עס איז איין וועג, א פשוט'ע וועג. נאכדעם איז דא א שווערע וועג, וואס איז דאס איז pain, יסורים. די גמרא זאגט אז א מענטש זעט יסורים קומט אויף אים יפשפש במעשיו. יסורים איז אויפצואוועקן א מענטש, דער אייבערשטער וויל עפעס פון דיר. וואס מיינט יענע ווארט? יפשפש במעשיו מיינט ער זאל דורכקוקן זיינע מעשים, וואס ער וואס ווי ער דארף זיך fix ן, יא. וואס וויל דער אייבערשטער פון מיר אז ער געבט מיר די pain? ס'איז א לאנגע טיפע ענין, איך וויל נישט אריינגיין אין דעם, אבער סתם צו כאפן די קאנצעפט. און נאכדעם איז דא א וועג אז מ'איז מתפלל צום אייבערשטן און מ'ענדיגט דאווענען זאגט מען אייבערשטער ענטפער מיך, האט ער געפרעגט איך וויל זאלסט מיר ענטפערן, ווען דו הערסט א אנדערע מענטש רעדט צו דיר, ליגט דארט באהאלטן messages פונעם אייבערשטן. פארציילן א מעשה מ'זאל עס קענען פארשטיין. דער הייליגער תניא האט ביי די אכצן יאר שוין געהאט געענדיגט די גאנצע תורה, איז געענדיגט די גאנצע תורה ביי די אכצן יאר, אבער געוואוסט אז די תורה ענדיגט זיך נישט, די תורה איז אין סוף, עס איז נאך דא וואס צו לערנען, האט ער פארשטאנען אז ער דארף האבן א רבי וואס זאל אים אויסלערנען וויאזוי מען לערנט ווייטער. איז ער געפארן צום הייליגן מגיד פון מעזריטש, די גרעסטע תלמיד פון בעל שם טוב, וואס האט איבערגענומען דעם בעל שם טוב. ער איז אנגעקומען צו אים, ער איז נישט נתפעל געווארן, ער האט נישט connected, שוין איז אהיים געפארן. איז אהיים געפארן האט ער געהערט פון אונטער די פענסטער ווי צוויי שכנות, ווי צוויי neighbors קריגן זיך. און איינער האט זיך זייער אויפגערעגט אויף די צווייטע, זי האט געשאלטן אויף די אלטע שפראך פון אידיש האט זי געזאגט זאל דיך אננעמען, זאל דיר אננעמען א קדחת. אויף היינטיגע שפראך וואלט עס געווען זאלסט באקומען, זאלסט באקומען א קדחת, א קרענק. אזוי ווי ער האט געהערט די פרוי זאגט די ווערטער אננעמען אננעמען צוויי מאל, האט ער ארויסגענומען א message אז אננעמען, מקבל זיין, באקומען פון א רבי, דארף מען צוויי מאל. איז ער געפארן נאכאמאל און איז געווארן איינער פון די גרעסטע תלמידים פון מגיד. יא. ווילסטו הערן אזא מעשה וואס איז געשען פאריגע וואך? פאריגע וואך האב איך געהערט א שיעור פון ר' שמעון שפיצער ווי ער רעדט פון דעם. אסאך זאכן וואס איך זאג האט האב איך געהערט פון יענע שיעור. איך פאר אין די קאר ס'איז שיעור וואן עיטי טרי אויף די שיעורים פון אמונה בטחון. און איך פלעג גיין צו א געז סטעישן יעדן איינציגן טאג, איך האב געוואוינט אין, בקיצור איך האב געוואוינט דא אין די נעיבערהוד. נעיבערהוד, ס'איז געווען א געוויסע געז סטעישן, איך פלעג גיין אריינסטאפן יעדן טאג, דער קעשיר האט מיך שוין געקענט, האט מיך געגריסט, איך האב געשמועסט מיט אים, בקיצור איך בין שוין לאנג נישט דארט געווען, א האלבע יאר א יאר, זונטאג לעצטע וואך האב איך געטראכט איך גיי צו די געז סטעישן, שוין אקעי, איך סטאפ אריין, איך קום אריין, נעמט מיך אויף, ער פרייט זיך צו מיר, ער זאגט מיר טו אווערס אגאו איי טאוט אוו יו, נאו יו קאם אינטו די סטאר, יו סי דער איז א גאט, און נאך פונקט אינמיטן הערן די שיעור. יא, אסאך וואס די. יא. איז אויב א מענטש פאנגט אן צו לעבן מיט דעם, און און ער פאנגט עס אן צו ריעלייזן, ער פאנגט אן צו צו בעטן דעם אייבערשטן און גלייבן אז ער זאל אים ענטפערן, ער גלייבט דערין, זעט ער מעסעדזשעס, אסאך מאל הערט ער צוויי מענטשן רעדן און ער נעמט ארויס עפעס א ספק וואס ער האט געהאט ווערט אים פארענטפערט. ס'איז אויך א מורא'דיגע וועג וואס דער אייבערשטער טוט, עושה נפלאות גדולות לבדו, טייטשט דער חתם סופר דארט אין יענע שטיקל וואס כ'האב פריער נאכגעזאגט, דער אייבערשטער טוט אסאך נפלאות, ניסים, לבדו, פאר אים אליינס, קיינער ווייסט נישט דערפון. לאמיר זאגן די מעשה וואס איז פריער געשען ביי מיר, יא? אפאר שעה צוריק האב איך נישט געוואוסט וואס דער אייבערשטער טוט אז ער מאכט יענעם גוי טראכטן. אויך די אויסהערן די שמועס, די גוי טראכטן, די גאנצע. סאו דער אייבערשטער פירט זיך זיין וועלט, ער מאכט דא א נס, א האלב יאר שפעטער ווערט יענער מענטש געוואר דערפון. השגחה פרטיות, אידן, מיינט נישט אז פונקט האט יענער געטראפן יענעם, די אלע מעשות איז דא היינט א פונקט. דער אייבערשטער איז נישט קיין פונקט באשעפער, די גאנצע טבע וואס געשענט נארמאלע זאכן יעדן טאג דאס מיינט השגחה פרטיות. פרטיות מיינט דיטעיל, אין יעדע דיטעיל וואס געשענט איז דא דער באשעפער. Wow, thank you. See you on the next one. Peace.